Saludu a totus, seu sempri Antonella e seu oi puru cun bosatrus po si chistionai de bestiris, bestireddus, trastus e trastixeddus. E tandus oi cumenti bieis seu in d'unu logu pagheddeddu divressu ma ci tengiu sempri innoi a costau cosa mia u bellu muntoneddu de arroba de s'amostai. Tandus est fendu frius, custu si ndi seus acataus totus, e oi s'apu a amostai calincuna cositedda de si ponni po abarrai beni callentis e po no si pigai cancu puntori e po essiri comunque rafinadas e a sa moda. Tandus de innui cumentzaus. Po primu cosa si fatzu biri una specie de sciarpitedda, scialliteddu, chi est abbastanza de moda, eus a nai ca in custus annus is sciarpas ant incumentzau a essiri u' pagheddeddu prus bellixeddas, eus a nai, e a essiri veramenti importantis po cumenti una si 'estit. Prima fut una cosa chi si poniat sceti po po fai callenti a s'ùturu, po no pigai frius, eccetera eccetera, invecis immoi de u' paghededdu de annus funt insoma diventadas propriu bellas e ci nd'at de ogna arratza e de ogna modu, prus eleganti, prus sportivas, coloradas o no. Sa chi si 'ollu ammostai 'eu immoi est una sciarpitedda fini fini, ligera, chi podit essi cunsiderada fintzas u' pagheddeddu elegantedda, poita ca bieis a giru a giru ci portat totu custa specie de pitzu de arranda e chi seis bestias u' pagheddeddu beni, po nai, custa est elegantedda e però comunque fait su sa funtzioni cosa sua dda fait poita ca si fait callenti. Poi bieis u' pagheddeddu longhitedda e dda podeis ponni fintzas u' pagheddeddu aici a tipu scialliteddu etotu, no? Castiai. Chi si ndi tirais su giubotu e is ateras cosas, dda podeis ponniri fintzas diaici e castiai cumenti abarrat gratziosedda, mancai seis in scola, in s'uficiu i est fendi frius e tandus po no si chistiri apitzus su capotu o sa giaca ca mancai poi candu esseis teneis frius e intendeis su sa difarentzia no e cun custu sigheis a abarrai beni imbussadas fintzas a cadi aintru poi candu seis a foras si dda trogais aici a giru a giru de su tzugu e fait sa sciarpa e andat benissimu. Poi, no si ddu depu nai 'eu, chi mancai est proendi o fait bentu, custu si ddu podeis ponni fintzas in conca, cumenti si fiat a primu etotu. Tandus custa deu si dd'apu 'òfiu ammostai, est una sciarpitedda u' pagheddeddu fini e finatzedda e abarrat u' pagheddeddu eleganti. Est niedda e tandus dda podeis abbinai cun dogna cosa I est u' trastixeddu custu chi deu si consillu de tenniri in su guardarroba, ma cun ita dda podeus abbinai, cun ita podit andai beni, cun diaxi de cosa, innoi po si fai un'esempiu apu agatau custa specie de de cambusceddu, eus a nai, custa specie de cicia, chi est aici totu niedda, bieis cumenti est beni, I est, no est propriu u baschiteddu, castiai cumenti est fata, innoi propriu est a tipu cicia poita sa lana est totu buddida innoi a s'acabu e innoi portat u bellu elasticu, quindi custa 'osatrus si dd'arregulais cumenti 'oleis, poita in conca si dda podeis ponni pagu pagu prus a parti opuru propriu paris a tipu cicia, però est moddi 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 de lana, callentosa E deu si dda consillu poita poi bieis est fintzas e pratica poita castiai dda dda piegais aici a cadi aintru diaici castiai no pigat logu nudda ci dda 'etais in borsetta i est a postu o in calincuna busciaca chi portais busciaca manna e s'abarrat sempri a portada de manu invecias u' capeddu Po nai u' pagheddeddu prus dificili poita non ddu podeis piegai, non ddu podeis allogai, mancai si capitat ca dd'apogiais in unu logu poi si ddu scaresceis, inveci una cufietedda diaici est meda pratica. Est pratica de portai, de si ponni, est callentosa, si imbussat beni in custa dì de frius e poi castiai, nci bastat nudda po fai s'abiamentu, bieis, funt de su propriu colori, custas duas po nai andant beni. dda podeus ponni deu innoi po si fai s'esempiu nci tengiu custu bellu capoteddu, capoteddu giachitedda eus a nai bieis, est una cosa a tre quarti eus a nai, poita arribat propriu pagu pagu prus in pitzus de sa de su 'enugu e comunque si fait totu beni callenti poita is arregus funt imbustaus e quindi est una bella giachetta, insoma, est una cosa, unu ammesturu tra una giacca longa e e unu capoteddu crutzu E custu puru est foderau, castiai innoi cumenti totu est beni tallau, no ci portat custa doppia eus a nai serradura, si iat a podi nai, poita bieis cumenti innoi no risultat nudda, no si bit nisciunu ocheddu nudda nudda, poita ca portat su doppiu aintru, bieis, e innoi ci funt totus is ocheddus po serrai is butonis, e tandu cumenti abarrat serrau, imoi si ddu serru pagheddeddu po si ddu fai biri, Candu abarrat serrau no si scedat a de foras nisciunu butoni, i est propriu de una linea chi abarrat propriu limpia, propriu limpia meda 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 meda. Castiai u' pagheddu, bieis, cumenti no si scedat mancu butoni. Portat custas duas busciacheddas, aici chi, insoma, busciacheddas andant a longu castiai, e poi innoi puru est seriu seriu cumenti de serradura, tandus est unu capoteddu meda e abarrat eleganti e unu pagheddeddu serioteddu, bieis custu serrat propriu beni, castiai finzas is maigas bellixeddas portant custa custa specie de martingala cun su butoni uguali, est unu capoteddu pagheddeddu seriu de unu cun d'una bella linea totu beni tallau e beni e beni cosiu e abarrat, castiai, chi 'osatrus si ddu serrais de innoi de bieis ca innoi in su colletu portat cust'atera specie de segundu segundu ganciu de segundu butoni, bieis E quindi custu si serrat propriu beni, non naru de conca a peis, però de s'uturu finzas a genugus abarrai siguras ca seis beni imbustadas, i est unu capoteddu apuntu discreteddu, unu pagheddeddu seriu chi andat beni po si ddu ponni po su traballu e via dicendo. Cun d'una sciarpa cumenti custa istat beni. Castiai, poita comunque est nieddu, e 'osatrus custa sciarpa si dda podeis ponniri a giru a giru de su tzugu o dichinò fintzas in pitzus, castiai, in pitzus de su de su capotu, ddu podeis castiai fai, ecco, e no in pitzus 'osatrus custa sciarpitedda si fait unu pagheddeddu tra sciarpa e sciallu e si sighit a imbustai e a fai callenti. Poi cun sa cuffia, no, cumenti custa, castiau pagheddu, cumenti cumenti ci 'escit e eus fatu u bellu u bellu abbinamentu, bastat pagu. Aici etotu chi su nieddu non si praxit innoi nci sta beni su colori arrubiu, su chi 'oleis, però po nai innoi biu ca su est de una stofa u' pagheddeddu inciaspiada, eus a nai ca su nieddu est cussu chi ci 'escit de prus. Castiai cumenti cun nudda nosu eus fatu giai una discreta una discreta sistematzioni, ma asuta ita si podeus ponni, eh? Asuta de custu capoteddu totu beni cuncordau de aici, deu s'apu agatau u' pagheddeddu de arroba de si fai biri. Tandus pongiaus chi a 'osatrus si praxat, insoma, bessidas diaici a essiri praticas poita ca seis andendi a su traballu e tandus si fatzu biri custa specie de cratzoneddus chi funt a tipu leggings, eus a nai, chi si portant meda e funt, bieis, totu elasticizaus, semplicis semplicis, però funt de un'arroba chi parit a tipu fustagnu, eus a nai, fustagnu u' pagheddeddu elasticizau. Custus funt unu tipu de cratzoneddu chi est meda còmodu, poita ca osatrus in pitzus, sigumenti est strintu, no, e abarrat beni in pitzus, si podit ponni u' 'estiri, trancuillamenti, una casachia cumenti cussa chi si portant o dighinò unu mallioni. E poi, sigumenti est bellu strintu, intrat aintru de su stivali e si podit ponni u' bellu stivali callentosu e abarrais còmodas i elegantis. Custu po nai est birdangiu de collori e innoi apuntu ci at ci 'exit, non non nc'at perunu problema po su collori. Un'antra pariga chi si 'ollu ammostai funt custus, eccu, chi acetotu funt meda bellixeddus, custu abarrat prus a tipu bruginu, quindi abarrat u' paghededdu prus friscu, i est propriu a tipu cratzoni, cratzoni poita bieis si portat in palas is busciacas, innoi su sintzu cun totu butonis, s'aturu inveci fut aici propriu senza de nisciuna chiusura e via. Tando custu puru est u' cratzoneddu, bieis puru abarrat u' pagheddeddu crutzangeddu, giustu giustu, est unu tipu de cratzoneddu chi andat beni asuta aderenti e custu puru si permitit de si ponni in pitzus, cumenti s'apu nau ca si portant meda, custu bestireddu crutzus, mallionis eccetera e poi asuta si podit ponni fintzas mìgias longas chi seis meda friorosas. Cun ita ddu podeus abbinai, po nai, deu imoi s'ammostu unu mallioneddu chi est prus o mancu de su propriu colori, bieis, custu abarrat prus craru e podeis fai s'abbiamentu, i est unu mallioneddu moddi moddi, callentosu, cun custu bellu collettu, Castiai innoi cumenti portat custu collettu u' pagheddeddu divressu de su solitu, u' pagheddeddu a tipu scialle e innoi abarrat doppiu. Custu mallioneddu bellu moddi callentosu asuta si ddu podeis ponni cun d'una bella dolce vita chi si fait ancora prus callenti e podeis giogai apuntu cun su collori e castiai u' pagheddeddu Po nai, cun custus cratzoneddus bordò chi funt u' pagheddu prus scurus, ci istat benissimu. E aici etotu, cun su capoteddu nieddu e cun su scialle, 'osatrus abarrai trancuillas ca est unu abbiamentu fatu fatu beni. Chi invecis si praxit a portai in pitzus cancu collori u' pagheddeddu prus spiritoseddu, S'apu agatau custu mallioni chi est stetiu fatu a mau e castiai de ita bellu collori chi est, propriu collori arangiu, est propriu collori arangiu parit ca portais u' arangiu in pitzus, castiai, i est u' gilet, bieis, est u' gilet, innoi est semplici semplici totu a maglia rasata, Cun custu mancai bordixeddu u' pagheddeddu pibirudu a giru a giru de su colletu e poi in palas puru est semplici semplici, castiai. Tandu chi pagu pagu 'osatrus scieis traballai a busa o teneis calincuna tzia, calincuna sorri, calincuna mamma chi ddu scit fai, u' gileddu mancai cumenti custu est abbastanza facili de de fai e Còmodu poita ca 'osatrus innoi si poneis una dolce vita mancai niedda cumenti cussa chi portu 'eu o de un'atru collori, innoi ci 'exit fintzas su chi chi dd'abbinais cun su birdi, castiai cumenti cun custa specie de collori, castiai cumenti ci sta beni, po nai, eccu, bieis, castiai, ci sta benissimu. Ddu podeis atonai cun su nieddu o cun cali si siat colori si si andit beni, i est còmodu meda poita ca 'osatrus asuta si podeis ponni po nai apuntu una cosa, una magliettedda o a collo alto o dighinò una bella camisa e seis a postu e ddu podeis portai trancuillamenti cun d'una bella pariga de cratzonis mancai a tipu custus chi megu de s'ammostai Eccu, diaici. O dighinò fintzas cun calincuna bella 'unneddedda crutza o dighinò fintzas longa. Ddu podeis portai po nai cun is blue jeans, andat benissimu. O deghinò fintzas cun cussus leggings, cumenti s'apu nau, cussus nieddus chi si portant meda, chi ormai totus teneus in su guardarroba. Su collori est u' collori meda meda bellu, est propriu su collori de s'arangiu, de sa fruta chi chi papaus in cust'epoca i est callentosu, poita m'arregodat u' pagheddeddu no su su giallu, assimbillat a su mancu a su giallu e quindi u' collori chi in s'ierru u' pagheddeddu si ponit allegria e parit ca fatzat callenti e poi andat beni a ddu ponni cun totu su birdi, istat benissimu, cun is coloris, cun su marron andat benissimu, cun su nieddu andat benissimu e tandus podeis, si ddu podeis ponni cun cancu trastixeddu chi est u' pagheddeddu prus seriu po dd'alligrai, o deghinò chi si praxint is coloris u' pagheddeddu sprampallonaus podeis sighiri a giogai cun coloris alligrus e totu. Castiai cumenti est fatu, si ddu torru a fai biri, est facili facili, chi 'osatrus u' pagheddeddu scieis traballai a busa si ddu feis, poita bieis custu e totu paris, ananti aici totu, bastat a ddu cosiri e seis a postu. Chi poi teneis dificoltadi innoi po fai sa maiga chi est u' pagheddeddu complicada, podeis fintzas fai una cosa tipu custa chi portu 'eu, bieis ca abarrat u' pagheddeddu prus paris, no ddu feis sa sgaiadura de sa maiga, ddu feis totu paris e ci dda tirat aici totu. Sunt propriu po sa po sa scolladura, chi no dda scieis fai podeis fai andai sigheis sigheis a andai totu paris, feis sa scolladura a barchetta e aici totu comunque a s'acabu teneis u' gilet o deghinò si circai cancu giornali o cancunu chi s'agiudit e insoma i est facileddu si ddu podeis fai 'osatrus de su colori chi prus s'agradat e chi poi podeis atonai cun sa roba chi portais in su guardarroba e custu puru est u' consillu po essiri sempri u' pagheddeddu a postu e po no lassai in perdi mancai sa roba chi teneis apicada in su guardarroba. Benissimu, deu oi s'apu amostau totu, si torru a fai biri su primu capoteddu totu beni cuncordau chi s'apu amostau A printzìpius, castiai cumenti ci 'olit pagu, a bortas po èssiri unu pagheddeddu a postu bastat a sciri atonai e abbinai is cosas. E cun custu deu oi si salludu e si torru gràtzias de m'ai ascurtau e de m'ai castiau e si 'ongiu apuntamentu a sa puntada chi 'enit. A si biri a totus.